Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 1 Desanm. Dan bilten tanto. Minister Lasante pe fer lanket pour konn sirkonstans dan ki de travayer lasante in kapab ganny enfekte avek COVID-19. Alokazyon Lazournen SIDA ozordi, Minister Lasante i fer rapel ki i posib ki annan dimoun dan popilasyon ki pa konnen zot enfekte avek viris HIV e ki zot pe propaz sa viris. Prezidan Wavel Ramkalawan in kit Moris ozordi e yer i ti al vwar travay ki pe fer lo de bato gard lakot, Topaz e Etoile, kot santye naval Losean Endyen Moris. Lapli i ekspekte tonm for e fer annan linondasyon tanzantan, antretan ki Departman Sanzman Klima pe sansibiliz dimoun e lezot lazans pour minimiz lenpak sa sitiasyon. Bilten an detay, Minister Lasante in dir ki sa de travayer ki'n teste pozitiv pour COVID-19 i premye ka transmisyon lokal ki annan dan pei. Letan i ti pe donn detay lo sa de ka, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante in dir ki sa i montre ki posibilite transmisyon lokal i la, alor dimoun i devret pli vizilan e pran plis prekosyon e fer sir ki zot swiv bann mezir lasante ki an plas pour anpes sa viris propaze. Pandan en entervyou avek medya, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki sete Dimans pandan enn bann tes routinn ki zot abitye fer tanzantan, ki sa de travayer lasante ki ti pe travay avek sant karantenn Berjaya Beau Vallon Bay ti teste pozitiv pour COVID-19. Nou pe swiv zot byen, nou, sirtou zot, ki mannyer zot santi, e nou staff pe esey siport zot akoz in tap nou en kantite, nou tou nou'n ganny tape pour nou kapab ganny staff ki pozitiv. Nou pe provide sa sipor emosyonnel. Zot byen, zot napa okenn sentonm. Nou tim ki fer sirveyans pe kontinyen fer sa bann envestigasyon pour get contact tracing e pour osi vwar ki kantite dimoun ki an kontak avek sa de staff. Nou'n vwar letan nou'n fer nou premye envestigasyon, nou'n vwar ki i annan 38 staff ki annan potansyel, ki travay avek, letan zot ti ankor Berjaya, ki travay avek sa de staff, ki annan potansyel kontak avek sa de staff. Eski zot in ganny okenn kontak avek zot fanmir? Eski zot in retourn kot zot? Karantenn ek izolasyon, tou nou staff zot al dan lakour. E nou SOP, zot fer sir zot met zot bann PPE, zot bann lekipman proteksyon, parey in ganny dir, parey nou gid, parey nou SOP. So, sa i fer zot safe pour zot. Si zot al dan lakour, zot kapab mingle avek zot fanmir. So, wi, sa de staff, zot in ale dan zot lakour. I annan en staff ki annan en dimoun ki an kontak dan lakour, e en lot staff i annan sis dimoun dan son household. Sa staff ki ti annan sis manm fanmir kot i reste, byen dan son lantouraz, i annan de ki'n al dan karantenn fasilite Avani. Apre, i annan kat ki nou'n dir reste dan lakour pour home quarantine. Dokter Louange i dir ki se lekip prevansyon lenfeksyon avek kontrol ki pe fer lanket dan sa transmisyon. I dir ki sa lekip pe osi get lo bann mezir prevansyon pour lenfeksyon, sirtou akoz bann travayer i annan ase kontak avek sa bann kliyan. Nou staff osi bezwen met legan, bezwen met mask, e bezwen osi annan sa distans pour evit, pour koup, pour redwir sa risk lenfeksyon. Bann lezot rankont i letan zot pe servi manze, letan zot pe netway lasanm, oubyen letan zot in ganny call pour asiste sa kliyan. E si, dan nou SOP, si i annan en staff ki bezwen annan close contact avek en kliyan, i bezwen met en gown, i bezwen met son legan, i bezwen met son mask. E nou dir met son full PPEs. Sa letan i bezwen antre dan lasanm oubyen an close contact avek sa kliyan. Secondly, letan nou staff ki donn manze, Berjaya, nou staff ki ti donn manze, servi manze tou bann kliyan. So letan zot servi manze, zot SOP, zot met mask, i annan distans, apre zot legan, apre zot servi manze dan en plato. Zot tap laport e sa dimoun i pran dan plato. Pour netwaye, nou netwaye zis letan sa kliyan in sorti dan zot lasanm. E sa osi zot bezwen servi zot PPE pour fer li. An se moman, i annan 96 dimoun kot sant karantenn Avani. E zot tou, zot napa sentonm. Wit dimoun ki kot sant Gard Lakot ki'n teste pozitiv, e sis dimoun ki dan sant izolasyon kot lopital Lafanmir Perseverance, e enn ladan, en zonm Swis, i dan ICU. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki dimoun i devret pran plis prekosyon, sirtou la ki plis viziter i ekspekte antre dan pei. Nou'n vwar bann mwan ki'n pase ki mannyer sa bann restriksyon in afekte tou kous lavi, enkli nou lekonomi, kot nou'n tann bann warning signs sorti kot finans, pli presizeman Central Bank, kot gouvernman li menm, ki nou bezwen rod fason relans nou lekonomi. E pour nou fer sa safely, nou bezwen langazman pa zis sekter lasante, me tou sekter. So, ekspekte ki avek kantite viziter ki pou kontinyen antre, in fact, prozeksyon pour Desanm, i pou annan logmantasyon touris dan Sesel, nou ekspekte ki nou pou, malgre tou bann mezir prekosyon ki nou pe pran, pou annan nouvo ka. Sa ki enportan, se ki nou anpes sa bann nouvo ka ki aparet, i transmet avek popilasyon. Setadir kas sa lasenn transmisyon boner. I annan en gran posibilite sa i ariv ankor, e i annan en gran posibilite sa i ankor pe arive. Ti'n kapab al dan laboutik, ti'n kapab al nenport ki landrwa piblik, e ti'n kapab o bor ou, o bor mwan, o bor nenport ki dimoun, e sanmenm sa ki nou pe esey dir, met nou mask, pran bann mezir sosyal, bann mezir public health ki pou ed nou evite, prevan nou pour ganny sa lenfeksyon. Mon krwar la i en alarm pour tou dimoun dan Sesel. Pran li serye e i kapab ou demen. Depi konmansman sa lannen ziska la, i annan 64 nouvo ka HIV ki'n rekorde, sa konpare avek 109 lannen pase. Konsey Nasyonal SIDA, NSC, i dir menm si sif sa lannen i mwens, sa pa neseserman vedir ki i annan mwens dimoun ki'n enfekte avek sa viris. Sef Egzekitif NSC, Dokter Anne Gabriel, in dir ki akoz COVID-19, Minister Lasante in fer mwens tes depistaz, ki vedir ki posib ki dan popilasyon i annan dimoun ki pe viv avek HIV, me ki pa konnen e pe propaze. Dokter Gabriel ti pe donn bann statistik dan en latelye bomaten pour koensid avek Lazournen Mondyal kont SIDA, ozordi le 1 Desanm. Reveran Christine Benoit i alim labouzi e diriz lapriyer an memwar bann dimoun ki'n perdi zot lavi avek HIV SIDA e osi pour montre sipor pour bann dimoun ki pe ganny afekte avek sa maladi. Sa lannen i fer plis ki 30 an depi ki premye ka sa viris ti detekte isi, e menm si annan latizann ki kapab ed dimoun viv pli lontan, toulezan sa maladi i kontinyen reklanm viktim. Lannen pase, 16 dimoun ti mor avek HIV SIDA, e sa lannen ziska prezan i annan sis, e dan sa sis, tou i bann zonm, parmi kat par lao 50 an. Letan i ti pe donn bann statistik, Dokter Gabriel ti dir ki dan bokou fwa, dimoun i mor akoz zot pa konnen zot annan sa viris, e ler zot dekouver i tro tar, oubyen ki i annan dimoun ki pa oule pran zot latizann, oubyen pa pe pran li byen. Kanta nouvo lenfeksyon, lannen pase ti annan 109 nouvo ka, e sa lannen ziska prezan i annan en pti pe plis ki lanmwatye sa sif. Fodre pa nou krwar ki i annan zis 64 dimoun dan kominote ki'n teste pozitiv, alor zis sa 64. Bokou dimoun pa'n vin devan pour teste. I vre ki nou annan difikilte avek servis. Parey mon'n montre, nou bann servis parey teste, parey bann dimoun pour vin ser zot latizann, bann keksoz koumsa, nou gannyen bann problenm avek. Me sa ki nou kontan, nou pa'n zanmen mank latizann. Menm si nou pa'n kapab fer tes o nivo kominote, dan lopital, nou ankouraz bann travayer lasante, letan en pasyan i vini ki malad, fer son tes HIV, menm si zot pe fer son tes COVID, ofer li en tes HIV. Dokter Gabriel i dir ki lefet ki mwens tes depistaz in fer sa lannen, sa i kapab annan en lefe pour Sesel zwenn target Nasyon Ini pour ki 90 poursan dimoun ki pozitiv i konn zot stati. Nou annan bann lobzektif ki nou ti sipoze fini akonpli an 2020, an 2021, 2023. E la nou pa war nou pour nou kapab akonpli sa bann target ki nou ti'n set. Parey ou pe regarde, zis 76 nouvo pasyan ki'n vin lo tretman pour diferan rezon. E lannen pase ti annan 172. E la ki nou ti krwar nou pou kapab ariv sa 90, ti posib. I paret nou pa pou arive. Menm kantite tes nou fer 27 000 lannen pase, nou pa pou arive sa lannen. I osi fer remarke ki bann group kot plis dimoun in teste pozitiv, i konpri bann adolesan e osi dimoun par lao 50 an. Sa lannen, mwens kapot in osi ganny distribye. Lannen pase, plis ki 440 000 kapot ti ganny distribye atraver pei. E sa lannen, selman anviron en tyer sa sif in distribye. Touzour akoz COVID, in osi annan en rediksyon dan kantite sereng ki'n esanze dan kad progranm lesanz sereng lo komansman sa lannen. Kanta bann pti baba ki'n ne avek manman ki ti enfekte avek HIV, lannen pase, parmi 23 manman enfekte, selman enn ki ti atrap sa viris. E sa lannen, dan 12 manman enfekte, selman de baba ki'n teste pozitiv. Sa lannen, i osi annan mwens dimoun ki'n al lo latizann PrEP. Nou pe esey redwir nouvo lenfeksyon, e sak fwa ki en dimoun dan Minister Lasante oubyen ki ganny ekspoze parey dan son travay, lapolis oubyen dimoun ki ganny rape, i ganny ekspoze avek viris, nou ofer li sa post exposure prophylaxis. E demann pour post exposure prophylaxis in osi redwir. Eski nou bezwen demann nou, eski i vre ki dimoun pa ti bezwen, oubyen eski i vre ki dimoun pa'n akse post exposure prophylaxis dan bann lepok ki ti annan restriksyon? E letan i ti pe adres mesaz Lazournen SIDA pour sa lannen, dan plas Minis pour Lasante ki ti dan Lasanble ozordi, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, ti dir ki minister pe travay an partenarya avek son bann partener pour amelyor bann lentervansyon lo nivo kominote pour asire ki pei i reste lo target pour met en lafen avek sa maladi par lannen 2030. Each one of us needs to know our status. Knowing our status will ensure that if we are infected with HIV, we have access to treatment, care, and support services. The ministry asks everyone, every single person, to make a step forward, to take a step forward, get tested for HIV, and those who test positive to go and seek treatment. But for those who test negative, to make use of the different HIV prevention services available. Dokter Gabriel in dir zot pe revwar zot polisi nasyonal kont SIDA. Minis Lasante Peggy Vidot in dir avek Lasanble ki minister pe fer tou pour rode ki mannyer sa de travayer lasante in ganny COVID-19. I ti pe reponn plizyer kestyon dirizan lopozisyon Sebastien Pillay lo bann mezir e prekosyon ki pe ganny pran e osi lo bann mezir pour koup depans. Minister Lasante, nou pe pran sa sitiasyon kot de nou frontline workers in ganny enfekte tre serye. Nou pe regard tou keksoz ki nou kapab regarde an term kote si in annan en breach, kote in arive, kote ki'n annan okenn pwen feb pour nou kapab rektifye. Pour sa rezon, depi yer, depi weekend, nou pe travay entansivman lo la. E menm yer, zis avan nou ganny ou kestyon, nou ti ankor dan meeting, pe esey analiz tou bann lenformasyon ki ti pe vin kot nou. So, nou kapab asir ou ki nou pe pran tou prekosyon pour nou fer sir ki nou gard lezot safe e vwar si annan breach, ki mannyer nou kapab rektifye tou sa. Alor, pour sa, nou kapab donn ou nou lasirans. E osi, obviously, nou pe regarde tou bann kou, dan minister li menm, i pe regard tou bann kou depi ler nou pe revwar, mon kapab dir ou depi ler mon'n arive, i en keksoz ki mon pe fer seryezman, e pour sa rezon ki nou'n kapab vwar kote ki annan mezir ki nou kapab met an plas pour redwir bann kou, nou pe fer li. Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, in dir ki en morso later in fini idantifye lo Praslin pour bann profesyonnel oubyen returning graduates pour Zil Pros. I ti pe reponn kestyon manm elekte Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, lo akoz ki progranm lakaz i zis pour bann profesyonnel ki lo Mahé. I pa zis pour dimoun Mahé. Dan plizyer progranm ki minister in enplimante ziska prezan, nou'n ed bann dimoun ki sorti osi dan bann zil pros tel ki Praslin ek La Digue. Ziska prezan, Minister pa'n enplimant en tel proze fizikman, par egzanp, en batiman lo Praslin oubyen La Digue. Sa i korek. An vi ki bann aplikasyon ki'n anrezistre pour sa prodwi bann zabitan sa de zil pa ti sinifikan. Par kont, nou'n rezerv en morso later, anviron 9000 met kare, ki pou ganny tire dan parcel PR 6727, ki annan bon potansyel pour en tel proze lo Praslin. E sa i a kapab ed osi nou bann frer ek ser, graduates ou profesyonnel ki La Digue. Pour le moman, Minister pankor finaliz konsep sa devlopman. Lenplimantasyon sa proze pou baze lo plizyer fakter, tel ki demann pour sa prodwi, finansman ki Minister i kapab gannyen dan lavenir pour sa proze. Minis Rangasamy in osi demann en pe letan pour konplet en legzersis lo en size ki in dekrir konman tre enportan e sansib. Sa i konsern kantite propriyete ki parti US in retourn kot gouvernman, ki zot grander e konbyen larzan ki'n peye. Manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henry, ti oule konnen ki distans bann demars avek parti US pour retourn plizyer morso later avek Leta, parey ansyen ladministrasyon ti'n deza anonse. Mon le fer resorti ki mon bann teknisyen in deza fer bokou travay lo sa dosye. In konmans prezant mwan, mon repete, zot in konmans prezant mwan lenformasyon dan zot posesyon. Mon osi okouran ki mon predeseser dan lansyen administrasyon ti'n deza anonse e fourni lenformasyon lo sa size dan sizyenm Lasanble. Deplis, mon okouran ki Oditer Zeneral in fer serten travay lo zot kote, e byensir, mon espere ki zot a prezant zot rapor final ek mon minister pour mon kapab revwar e repas lo la osi. Pour rekonsilye tou sa lenformasyon, pour fer sir ki zot azour avan ki mon prezant sa ek sa Lasanble. Sa i mon stil travay, ki mon fer keksoz lo en baz profesyonnel, drwat e korek. Mon pa le mislead sa Lasanble avek lenformasyon ki mon pa konfortab avek. Alor, Msye Speaker, avek ou permisyon, parey zot konnen, mon fek pran lofis, e lefe ki sa size i tre, tre, tre enportan, mon swe e mon stil travay, mon repete, pour donn mwan en pti pe letan pour mon etidye sa dosye o profon ek tou lenformasyon, enkli rapor Oditer Zeneral, tou bann lenformasyon ki mwan menm mon pou ensiste mon gannyen sorti kot biro lanrezistreman, akoz bann kare later i pa telman touzour fasil pour ganny ownership. Mon PS in fer sa resorti ek mwan ki azour, i annan en pti sistenm pratik manyel. Alors nou bezwen fer sir ki ler mon prononse konbyen kote, konbyen ti koute, konbyen zot in peye, mon le fer sir mon annan bon larepons pour donn sa Lasanble. E apremidi, Lasanble in aprouv lamannman dan lalwa ki konfiske bann byen mal aki, e nou pou retourn lo sa size dan en prosen bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in retourn Sesel aswar, swivan son vizit deta 3 zour Moris. Lo dernyen zour son vizit, Prezidan in vizit rezyon kiltirel Le Morne, ki en sant leritaz mondyal deklare par UNESCO. Pli tar ozordi, ti osi al kot headquarters Komisyon de Losean Endyen, ki trouve Ebene, sid avek kapital Port Louis. Touzour yer, Prezidan in osi zwenn bann Seselwa ki reste Moris, osi byen ki bann zenn ki pe fer zot letid liniversite Moris. E Prezidan Ramkalawan in al vwar travay ki pe fer lo de bato gard lakot, Topaz e Etoile, kot santye naval Losean Endyen Moris. I ti akonpannyen par plizyer manm son delegasyon, enkli komandan gard lakot Sesel, Kolonnel Simondine. Se Mazor David Arissol e Mazor Hans Radegonde ki ti gid delegasyon prezidansyel. Prezidan Ramkalawan ti osi rankontre sa 36 manm gard lakot ki abor sa de bato e ganny met azour lo progre travay ziska prezan lo Topaz e Etoile. Apre nouvel enternasyonal, SBC pou pas lo en interview ki zournalis CNN Richard Quest ti fer avek Prezidan Wavel Ramkalawan tou dernyerman. Lotorite meteorolozi i dir ki la ki pei in antre dan son sezon lapli, parfwa lapli pou tonm for. Sa pou fer ki bann drenaz i kapab deborde parey ti leka yer apremidi dan rezyon Les Mahé. Pou rezoud en pe lenpak sa sitiasyon, Departman Sanzman Klima i dir ki pandan lannen zot pe sansibiliz bann lazans e manm piblik pou mentenir bann drenaz e gard li prop e osi ler zot pe fer konstriksyon. Pandan sa moman lannen kot pei in antre dan son sezon lapli, souvandfwa bokou landrwa i eksperyans linondasyon, parey yer dan rezyon Pointe Larue ziska Au Cap, lo lakot Les Mahé. Lotorite meteorolozi i dir pour sa lannen, zot in prevwar letan lapli pou plizoumwen normal, kot zot osi ekspekte mwens lapli ki labitid. Lo kote yer ki'n arive, i annan en La Niña ki'n tant pour pas lo nou, e in donn nou sa lapli avek lentansite for yer, sirtou dan bann rezyon les, kote airport, Au Cap, bann rezyon koumsa. Sa i marke nou war in flood en pti pe, e lentansite in tant pour en pe for kot lo airport, nou'n ganny 154.3 milimet. E sa in dan en pti lespas letan en 2, 3 zerdtan koumsa. Savedir montre ou lentansite ki mannyer in ete. Bann letan koumsa, eski nou pou ekspekte li en pe souvan koumsi? Si ou regard nou seasonal forecast ki nou ti donnen boner sa lannen, nou ti pe dir ki ti pou en letan lapli plizoumwen normal to below. E sa normal to below, ou bezwen toultan mazinen ki i pa vedir ki lapli pa pou tonbe. E i pa vedir ki ou pa pou ganny flooding. Sa pti git letan kot i tonbe, i tonb en lentansite for e i donn ou flooding. Lotorite meteorolozi i osi ekspekte plis lapli ant Zanvye e Fevriye, menm si i annan sistenm La Niña ki pe enfliyans kondisyon letan ki anmenn mwens lapli. Avek sa kondisyon letan, i sirman enportan ki annan en bon sistenm drenaz an plas pour fer ki ler lapli i tonbe, delo pa monte pour kouver semen e kot bann batiman. Departman Sanzman Klima i dir zot pe lyez avek piblik e tou lazans konsernen pour minimiz lenpak sa sitiasyon. Pour redwir li konpletman, i en keksoz ki enposib. Me par kont, pandan lannen antye, nou sey fer nou zefor pour sansibiliz pa selman bann lazans, me bann dimoun ki reste dan bor bann lenfrastriktir parey, pour ki zot kontinyelman mentenir e gard li prop. Ouswa, si par egzanp, i annan bann nouvo devlopman ki pe ganny fer, zot fer sa bann devlopman tout an prenan kont nesesite ki ler ki pou annan gro lapli, i pou annan bann sitiasyon parey, pour ki zot kapab manage li dan en fason en pe pli byen. Me an plis ki sa, i annan bann lezot lazans kot zot sipoze e nou kontinyelman par deryer zot pour fer zot bann maintenance, pour fer zot bann cleaning e fer sir ki tou sa bann waterways i lo en nivo akseptab. Menm si sitiasyon linondasyon i enn ki pe persiste lo lakot Les Mahé, kot serten seksyon semen i anba delo, Departman Sanzman Klima i dir ki i pe travay avek lezot lorganizasyon pour rod lakoz e en solisyon sa problenm. Me akoz problenm finansyel, sa proze pa ankor ganny realize. I annan de rekomandasyon prensipal ki de lorganizasyon in fer. Ti annan en rapor ki ti ganny fer par Gibbs, e zot ti annan en rekomandasyon pour ki nou sey divert bann delo dan Pointe Larue, en pti pe par lao, pa esper li ariv dan plato, me selman en pti pe par lao dan hillside. Apre, i annan en lot ankor, se ki nou ti anvi fer sort of en espes kanal ant runway avek lespas kot rezidansyel, me selman tousala i koute, e i annan en kantite bann lenplikasyon avek, i annan bann land issues, tou sa bann zafer, e pour le moman tousala i senpleman zis still ankor pe ganny regarde, bann lapros kekfwa ki gouvernman i ava deside fer apre. Msye Figaro i dir toudmenm, a kourt term, i annan en pe travay ki'n ganny fer dan sistenm drenaz dan bann landrwa kot i annan linondasyon. tou bann dimoun zot ava dakor kantite fwa i annan lenkonvenyans trafik, lefe ki Land Transport swa pe travay, retir bann slab pour redebous bann drenaz. Apepre 4 an, 5 an pase, in annan travay pour improve larzer sa bann dren. Pointe Larue nou pa kapab al tro profon, be selman zot ava vwar pour dir ki bann diferan seksyon sort larzer sa bann drenaz in ganny improve. E menm deor main road, dan bann pti semen segonder, in annan regilyerman bann lezot bout bout travay an relasyon avek drenaz ki'n ganny fer. Me selman wi, i demann en nesesite pour plis kordinasyon e fer en pe plis ankor. Divizyon Transpor lo Later li in enform nou ki dan zot plan a long term pour fer en trwazyenm lale lo semen Pointe Larue, kot zot pou amelyor sistenm drenaz e trotwar. Sa i pou konmanse depi ronpwen Airport ziska kot Lakademi Lapolis. Me i dir akoz problenm kot gouvernman pe bezwen negosye pour ganny en bout later pour fer semen avek propriyete prive, sa pe pran en pe letan e osi pour ganny finansman pour konmans sa proze. Lakourdapel in rekonmans son sesyon ozordi ki dernyen pour sa lannen. Ozordi in mansyonn dat e ler ki diferan ka pou pase. I pou ekout sa bann ka ziska Lendi le 7 Desanm. I annan 21 ka pour li ekoute, laplipar i bann ka sivil. I annan senk ziz ki pe ekout sa bann ka. Sa se Prezidan Lakourdapel li menm, Ziz Anthony Fernando, Ziz Matilda Twomey, Ziz Fiona Robinson, Ziz Oagile Dingake e Ziz Liliane Tibatemwa. Etandone ki Ziz Tibatemwa i ankor Uganda, bann ka ki pou ekoute pou atraver internet. Lakourdapel pou rann zizman dan sa bann ka Vandredi le 18 Desanm. Depi wikenn, in annan bann pwason mor ki pe tonbe lo lans Anse Lazio Praslin. I pa premye fwa ki sa i arive. Ou a rapel, 4 an pase, bokou pwason ti pe tonm en pe partou lo bann lans Praslin e osi Mahé. An Oktob 2016, dan rezyon Amitié, bann pwason resif ti pe mor e rann lapel lo lans. Sa letan, personn pa ti konnen kwa ki ti pe okazyonn sa. Pandan wikenn ki'n pase, menm keksoz in ariv ankor, sa voyaz lo lans Anse Lazio. En zabitan Anse Lazio, Richelieu Verlac, ki'n reste dan sa landrwa pour plizyer lannen, ti vwar 4 an pase, ler sa ta pwason mor ti pe tonbe lo lans. I dir ki sa sitiasyon pe ariv ankor dan menm peryod letan. Mon latansyon ti ganny atire Sanmdi, apepre dan 11h30 koumsa, Sanmdi pase la, pour dir ti annan kantite pwason mor lo lans. Donk, mon'n aprose, mon'n vin regarde, mon'n vin lo lans. E la, mon ti remark en fenomenn en pe drol, ki ti fer mwan panse sa ki ti pase anviron 2 ou 3 an pase. Mon ti vwar apartir lans, konmsi delo en pe sal, rouz, gri, tou dilon lans. La prezan ki mon link, mon dir, be sa bann pwason mor, i bezwen sa fenomenn ki apel harmful algal bloom. Dapre mon pti resers ki mon'n fer, mon pa, san la mwenn pretansyon ki mon expert ou en byolozis maren, sa fenomenn harmful algal bloom, dan bann pei kot i annan lagrikiltir entansiv e tou, zot dir koumsa pour dir probableman se langre a baz nitrofosfat ki ganny anmennen dan lanmer par lapli, etsetera. E donk, toudenkou, i kree en kantite nitriman a baz fosfat sirtou. E la sa alge, toudenkou, i konmans miltipliye dan en ritm eksponansyel. E donk, an se fezan, zot pran tou sa loksizenn, plizoumwen, ki annan dan delo, e se pourkwa pwason i toufe, i asfiksye, wa. Derby Maillet, lenspekter kot Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, i dir ki zot in ganny enformen pandan wikenn ki annan pwason mor lo lans e zot in mobiliz en kontrakter pour al anmase. 4 an pase, sitiasyon ti en pti pe pli grav akoz i ti pe tonm en pti pe plis lo diferan kalite, lo diferan lans, me pour le moman la, i pe tonm zis lo lans Anse La Joux. Nou pa kapab dir i pa pou tonbe, me selman nou pou kontinyen fer monitor lo nou bann lans pour nou konnen si sa sitiasyon pe ariv lo lezot lans. Nou'n anmas apepre 500 kilo pwason, bezwen fer zot anmas tou sa la, akoz sa bann pwason ti pe anvoy en loder, ti annan mous, so nou'n bezwen kat li away avek lans pli vit posib. Antretan, LWMA i kontinyen fer lenspeksyon lo bann lans lo Praslin pour vwar si sa fenomenn pe osi arive dan bann landrwa. Menm si nou pa ti vwar pwason mor lo lezot lans, me lanmer ti'n sanz kouler dan serten landrwa parey Anse Possession. Departman Lanvironnman e osi byen ki bann responsab Minister Lapes e Lotorite Lapes in konfirmen ki i annan alg oubyen algal bloom ki pe kontinyen monte lo lans Praslin, Ile Denis e Felicite. Sa fenomenn i ariv partikilyerman dan bann kondisyon so, lanmer kalm e lezot kondisyon spesifik. I fer lanmer paret zonn oubyen gri fonse, i anpwazonn pwason e lezot kreatir lamarin. Lotorite in averti peser pour pa vann okenn pwason mor ki zot ramase e piblik osi ganny demande pour pa konsonm sa bann pwason. Lotorite pe kontinyen ramas lesantiyon sa bann alg e in dir i pou donn plis detay pli tar. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Minister Lasante pe fer lanket pour konn sirkonstans dan ki de travayer lasante in kapab ganny enfekte avek COVID-19. Alokazyon lazournen SIDA ozordi, Minister Lasante i fer rapel ki i posib ki annan dimoun dan popilasyon ki pa konnen zot enfekte avek viris HIV e ki zot pe propaz sa viris. Prezidan Wavel Ramkalawan in kit Moris ozordi e yer i ti al vwar travay ki pe fer lo de bato gard lakot, Topaz e Etoile, kot santye naval Losean Endyen Moris. Lapli i ekspekte tonm for e fer annan linondasyon tanzantan, antretan ki Departman Sanzman Klima pe sansibiliz dimoun e lezot lazans pour minimiz lenpak sa sitiasyon. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.